Сіздер түн ішінде жұмыс істеуді қашан үйренесіздер? Қала әкімі Чецкая көшесінде жол жөндеуді кешіктіріп жатқан мердігерлерді сұрақтың астына алды. Жол бойында кезең-кезеңімен жабылу жұмыстары жүргізілуде. Мардытпаған жұмыстан жұрт айналма жол іздеп, қолайсыздықтар мен қиындықтар сезінуде. Так не пойдет. Здесь закрыл. Ты же понимаешь, что здесь большая была разгрузка. Қала әкімі Чецкая көшесінің жабылған бөлігіне арнайы келді. Биылғы жылы олар 4,5 шақырымдық жолды күрделі жөндеуден өткізіп, маңызды көлік қозғалысына байланысты қиындықтар туындайтынына ешкім күмән келтірген жоқ. Просто вот эта улица. Негізгі бұл жол күні-түні жұмыстар жүргізілу керек. Түн ішінде неге жұмыс атқармайсыздар? Түнгі 11-ге дейін жұмыс атқарсаңыздар болады. Сағат кешкі 5-тер шамасында бұл жерде ешкім болмайды. Күнде кешкі жұмыстан соң келіп тексеріп отырамын. Жолды бөлік-бөлікке бөліп асықпай ажырасыңдар. Барлығы жақсы нәтиже үшін төтеп беруге дайын, бірақ сені мақталса болғаны, мердігердің барлығы уәждері қала әкімін қанағаттандырмады. Слушай, ты большой участок чересчур взял на себя, ты не вытянешь. Тыңда, сен үлкен жер бөлігін алдың, сен оны жасап үлгермейсің, Волочевская мен Чецкаяда жұмыс атқарасың. Осы жерді алдың, енді Федоровкадағы көпір істеген келеді. Сендер жолды жауып тастадыңдар, тіпті тұрғындар үйлеріне кіре алмай жүр. Мейрам Кожухов екі күнде бір рет жұмыс барысын жеке бақылап отыруға уәде берді. Вы себе тут комфортные условия не делаете? Сендер өздеріңе жайлы жағдай жасап алмаңдар, жолды жабу керек деп, бүкіл жаз бойы жұмыс жауып тастамау керек қой. Қазір ренжісіп қаламыз, сосын маған ренжімеңдер. Жұмыстың барысы егжей-тегжейлі тексерілді. Бұл өте күрделі және әр учаскеде қиындықтар туындайды. Жалпы олар Федоровка жол өткелінің бас жағынан Дүйсенбеков көшесі бойындағы айналма жолға дейін жүргізіледі. Қазір айналма жолдан Бұқар жырауға дейін жол төсемдерін салу, жарықтандырудың бетон бағандарын демонтаждау, суағарларды орнату жұмыстарын бастады. Көпірден Бытовая көшесіне дейін және Молков көшесіне қарай ескі жабының қабаты алынады. И собираешься все это сделать в этом году еще. Сен осының бәрін осы жылы істеп үлгеруің керек. Сен бұл жолдарды 42 айына дейін істеген келсе, бірден айт. Маған нақты уақыты керек. Жарылғап Жақпар, Зұлқарнай Исмақаев, Николай Шевелев, 5-арна.